to say about it? Þessari feitabólu, velkomin, sælmestari. Sælir. Hvað finnst svona að þetta hungum skemmtilegt að spila? Pom, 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 viljið ekki krakkar frekjarleiki lautu en að setja rítalín í sprautu. Og horfa á klám í gamalli PC-tölu. Maður er dreinu partíði. Nei, ok, tjók. Ég búin að vera vakandi streit í þrjá daga. Búin að sofa á 10 konum og berja þrjá bestu vinni mína. Býttu vera þá sem að hætti? Ég rangaði vinni þegar ég var að flipsu og eitt neyslufélagi minn á klósettu á metro. Við báði streit, grenjandi og hlátri. Og fattaði bara. Kókaðið. What a powerful drug. Böttu á metro og Sigga hætt saman. Hashtag böttu á metro og lausu, dipsa hann. Hashtag böttu á metro og halda fram hjá kærustin sem er einhver tvítari stelpi í Hraunsbæ. Metro, góðan daginn, böttu getið aðstoða. Ég fór hann í sleik og jú, ég gubbaði og drafst eða sofnaði. Hvað ert þú eiginlega búin að hita? Ég er ekkert svo einu sem fara á ball með pöpum og skiptið á mig, sko. Ykkur. Heldur því sem bara fyrtandi krökkum alltaf æfi þó ég að vera að leika með aðsökvæðinni gamlanda.